Hey guys, andikhonswempu mozimna zange ngabanswempu ndazibona kudala basoze ndibe abanswempu. iDyan ngumuntu nje waselokishini osimple. Nawe xa udibana nami thobi expectations, otherwise uzaba disappointed. iDyan is not one of those guys. Ndipost ipicture yami apha the other day kuFacebook. Nako ndihlekwa sesinye isimencekazi uba rha usekangaka wena unxiba ivans. Xa ndifika kwiprofile yakhe lo mntu lo sisimenqa nasomuntu osinobuso obuflethi ngathi uthukile, ingathi nguMessi phakela etshiswa ngamateki. Buyazikhumbulisa leke sizakudala kwakusithiwa zifunny face, ayo-double chin kwiselfie zakhe ingathi ungqengqe komqolo kodwa ume ngenyawo. Siphongo engathi ilalions head abe-Cape Town, mili ingathi itriangle lejonge ezantsi, ingathi ngaba sisimonica abaselokishini, abasisimonza abazimistress, cule nemalithi ingathi i-Opel Monza. iDyan ayizizo fruitcake zo-skinny jean mosineekhavela. Uba ndizinxibelanga UNKLE THOBZ ndizinxibele iskipa sam sebhola okanye ivans nabavubs bam bejini balapha e-Access Park. As long as ndinxibile man ndingazophuma endlini ndihamba ngempundu ngathi ndingu-Adam emyezweni.